بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ولا تعد عيناك عنهم. Элира АллахӀа вай пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, омра деш, асхьабаш хьокъехь. Хьайн бӀаьрг дӀа ма тилабелахь царна тӀера. ТӀе бӀаьрг билли, лег дилли, Ӏелахь цаьрца. Уьш Ӏад ма битталахь, уьш дӀа ма тасалахь, церах дӀа ма къасталахь, я церах дӀа а ма верзалахь кхечарна тӀе гӀой аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маккахь шен асхьабаш кхиош, цаьрца яьккхина йолу хан вайн ма-довзара 13 шо. 13 шарахь деккъа уьш кхиош дӀадахана дара. Цул тӀаьхьа Мадинате хӀижрат деш дӀаваханчул тӀаьхьа кхидӀа дерриге пачхьалкх, гӀуллакхаш, пачхьалкх кхоллар, кога хӀоттаяр, гӀазоташ, кхидолу Ӏибадаташ дерг, и ша мел долу дин ас дисина 10 шар юкъадерзийна дара. Амма Маккахь даьккхина долу 13 шо дерриге пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамараллица яхана йолу хан, и 23 шарах дукхах йолу хан 13 шо асхьабаш кхиош. 13 шо кӀезиг хан яц-кх асхьабаш кхиош. Уьш вовшах тухуш, царна тӀехь болх беш. Ойла йиний ахь, ванах, 13 шарахь цо мацул асхьабаш кхиийна теша аьлла цкъа а. Хаий цхьаннена, мацул асхьаб хилла пайхамарна тӀехӀоьттина, ас 13 шар чохь. 13 шо. КӀезиг хан яц-кх. Кхай 13 шарахь пайхамар нахаца болх беш, царна тӀехь къахьоьгуша, муццул асхьаб вовшах тоьхна. Кхай цхьаннена. Бес-бесар Ӏеламнехан къовсам бу, 200 сов, 250, кхочуш, ца кхочуш, тӀех оьккхуш, уггаре дукха Ӏеламнехан аьлла хӀоттийна долу терахь 313 стаг ву. 313 стаг. ХӀокху чохь суна схьахетарехь, Instagram лелош волу муьлххачунна а хир ву тӀевазвелла и 313 стаг. Цхьа бен йоцуш цӀе, цхьа хӀоттийна сурт доцуш, цхьа цуьнан еш терго йоцуш, цхьа муха шена чу а ваьлла йина лелочунна дукхахьолахьа кхин кӀезиг хир вац. Масийтта эзарнашкахь хаьа вайна нах хуьлий, шайна тӀе базбелла нах болуш. Мелхо миллионашка хьалакхеттина. А пайхамарна тӀе вазвелла 313 вара, 13 шарахь болх бича. Ӏа ойла йо цуьнан. 13 шарахь болх бича, 1000 я 5000 ца кхетта хьал. Хьан хӀинца Instagram чохь волчу подписчик вац пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 13 шарахь болх бича. Моццул къахьоьгу, масала, и хьоьгучара цига нах тӀетоха гӀерташ, нах гулбан гӀерташ цу чохь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къа кхин кӀезиг хьийгира моьтту хьуна. Амма вовшахкхеттарг 313 бен вац. Ахь цу хӀуманна ойла йинехь, ахь йинехь цуьнан ойла чӀогӀа тамашийна болх бу. Оццул еха хан чохь 313 стаг бен кхин вовшах ца кхетта, кхин иман диллина стаг ца хилла. Ца хилла. Цул тӀаьхьа кхин 10 шо долу хьажалахь. Нийса 10 шо хан дӀайолу, пайхамар хӀинца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхелхаш ву. ХӀинца 100 000 сов ву асхьаб. Пайхамар кхелхачу хенахь, я тӀаьххьара пайхамар Ӏадика еш хьаж дечу хенахь, 100 000 сов асхьаб бу вуьсура дуьнен чохь. Хилларг ду хаьа дерриге. Цхьа жимма я юхадевлча вай, и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и кхиийна волу 313 хьуна моьтту уьш, вай санна 313 вара цо кхиийнарш. Цо кхиийна бара уьш. Цо кечбина бара уьш. Цо чӀагӀбина бара уьш. Цо хила ма-беза дӀахӀиттийна бара уьш. А уьш ша хьуна хӀинца 313 аьлла вай терахь аьлча, хьуна моьтту уьш, иштта вай санна адамаш, я вайх муьлхха а цхьаъ хьаваьккхича, цу асхьабан юххе хӀотто мегар волуш, хьо тӀаккха чӀогӀа гӀалат ваьлла. Цо кхиийнарш муьлш бара хаьий хьуна, я муха бара хаьий хьуна? И 313 ма хӀара дуьне тӀера географи хийца бара, цара хийца а хийцира иза. И 313 вуй, цара хӀокху дуьнен чуьра географи хийцира боккъалла. И 313 муха вара хаьий хьуна? Царна юкъара цхьаъ хьаваьккхича, 1000 метта. Суна хаьа хьуна и дуьххьара хезаш даций. Амма кхетий хьо цунах? 1000 метта цхьа стаг. 1000, цхьаъ, шиъ, кхоъ, кхечу ма 1000 мел ду. Дагардича, цхьа стаг хьаваьккхина дӀахӀоттийча, 1000 стаг дӀахӀоттийначу санна ду бохучух. И иштта хилла уьш асхьабаш аьлча, хьуна хезний, хьуна и девзий ма хаьа суна, суна дийца хьуна и хаий ма хаьа суна. Хьо кхетий цунах? Цхьа стаг 1000-на метта вара бохучух, хьуна иза иштта, асхьабаш ма бай уьш. Хьо и ду кхеташ верг, даиманна вай кхеташ ма-хиллара, вай даиман дуьйцуш ма-хиллара до цхьа туьйра санна, кино чохь санна кхеташ ву хьо цунах. Индийский кино ю моьттуш ву хьо иза. Я боккъалла иштта ду аьлла кхеташ ву хьо цунах. ХӀокхе, масала, 1000 стаг дӀахӀоттийча, сехьа цхьа асхьаб дӀахӀоттийча, хӀинца цхьатера ду аьлла кхеташ вуй хьо? Сан боккъал ду хаттар. Шен ца кхетачо, хӀинца дуьхьал цхьаъ аьлча, ша муха кхеташ ву, вайн кхин дика кхета атта хир дара. Боккъал муха кхеташ ву хьо цунах? Боккъалла 1000 адам дӀахӀоттийча, цхьана агӀор даьккхина, вукху агӀор цхьа асхьаб дӀахӀоттийча, хӀинца ши цхьатера ду аьлла кхета хьо цунах? Я уьш асхьабаш ма бай, Далла гергахь беза ма бай уьш, Далла гергахь беза ма бай уьш, иштта кхета хьо цунах? Муха кхеташ ву хьо цунах? Суна хаьа хетарехь, кхин цхьа вистхуьлуш вацахь. И иштта беза ма бай, асхьабаш ма бай аьлла, цу кепара дӀа тӀехдолий вайна иза. Я цхьа индийский кино чохь санна ду аьлла хетий вайна иза. Со кхета цунах. Амма хьал иштта дац. Хьал уьш боккъалла хӀокху а дӀахӀоттийча 1000 стаг, вукху агӀор цхьа стаг хӀоттийча, и цхьа стаггий хӀокхахь волу эзаррий цхьатерра волуш бу. Иштта нах бу пайхамар кхиийнарш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьуна дика кхетийта, и де къамел доций хаийта, ас масал дала до хьуна. Ӏумар-Хаттаб халиф волуш замангахь, я кхин цул хьалхара аьлча, пайхамар билгалбаьхна ма бай цхьацца асхьабаш, шен асхьабашна юкъахь 1000 метта ву хьенех бохуш. Цунах а хьо муха кхета, вай иза ма-дийццара кхетий хаьа суна. Дика ду. Ӏумар-Хаттаб халиф волуш, пайхамар, Абу-Бакар дӀакхелхинчул тӀаьхьа. Ӏумар халиф волуш, дукха меттигаш схьайохуш дуьнен тӀехь, латтанаш, бусалбанех карадоьрзуш, иштта дӀадоьдуш лаьтташ долчу хьолан юкъахь Ӏумар мелла и хьайогӀуш йолу меттигаш, и эскарш кхидӀа дӀадахарх, мелла юхаийзалуш, сецо гӀертара бусалба эскар лардархьама. Цхьа хӀаллакьхиларх, ямартло хиларх. ТӀаккха Шам-махка дахийтина долу эскар коьртехь волу Ӏамр ибн Ӏас, волуш, цигара гӀуллакх чекхдаьллачул тӀаьхьа, дӀадирзинчул тӀаьхьа, Ӏамр ибн Ӏас пурба дийхира Ӏумар-Хаттабе Мисар хьаяккха вахийта ша аьлла, шегара долчу эскарца. Ӏумарс цкъа дуьххьара юьхьанца пурба ца луш, бусулба нахана эскар лардархьама, муха а тӀаьхьара цу тӀедеара гӀуллакх. Ваха Ӏамр ибн Ӏас Мисар хьаяккха. Амма цигахь гӀуллакх дахделе. Толам ца хуьлуш, эскар цига хьеделла, дех хьедала дуьйли эскар. Вай дуьйцуш юкъара дацахь, коьртаниг хиларна юкъакхуссу вай, Ӏумарс кехат яздо, юха тӀаьхьа яздинчу кехат юкъахь ду иза, делахь хӀара меттиг хьалха йоккху вай. Ӏумарс олу: толам ма бахбелла. Толам ца хуьлуш бахбелла, бахьана дац шуна, аша цхьаъ дина хӀума бахьана долуш а бен олий. ХӀоккхул Дала толам ца луш бусулба нахана хан яхъяла йиш а яц. Шуна дуьне-м ца дезаделла теша? Дуьненан хӀуманна бӀаьрг бетташ-м дац теша шу? Ша эскар догӀуьйтучу хенахь цига хилла долу къамел а ма дарий? Мисар вайна хьаяккха атта а хир яра, цига кхин башха чӀогӀа эскар дац. ТӀаккха бусулба нахана шортта хӀонс, хӀума а хир дара, чӀогӀа цигахь ризкъан агӀо, аьттонаш бу аьлла. ТӀаккха хӀинца Ӏумар дохьуьйтучу кехат тӀехь боху: шу дуьненан дезаделла, дуьненан бӀаьрг бетташ-м дац теша? Ойланаш цу тӀе дӀаяхана теша шу? ХӀун хилла те, дуьнено Ӏехийна те шу? ХӀоккхул толам ца хуьлуш дахдала йиш яц, боху Ӏумар-Хаттаб. ТӀаккха ахь хӀинца дӀадуста дуьнен чохь бусулбанех долу хьал хӀун меттера дӀа. ХӀунда бахбелла теша толам? ХӀун ду теша бахьана? ТӀехдолу вай. Юха иштта хан толам ца хуьлуш бахбелча, Ӏамр ибн Ӏас кехат доуьйту Ӏумаре, орца доьхуш, Мадинате кехат доуьйту. Толам бахбелла, гӀаддайна, Мисар схьаяккха луш яц, тӀелетарш хаддаза деш ду, гӀо оьшу бусулба нахана. Бусулба эскарана гӀо оьшу, эскар даийта кхин тӀе, олий. Цига яздинчу кехат юкъахь дара вай хӀинца аьлларг. ТӀаккха Ӏумара эскар вовшах туху, эскар вовшах тухий, кехат яздо Ӏумар. Иштта вай хӀинца дийцинарг яздой, ша хьуна 8000 тӀемало ву хьуна дӀавоуьйтуш. 8000 тӀемало ву хьуна дӀавоуьйтуш, цигахь уьш ша 4000 вара. А 12000 хуьлу хьуна тӀаккха эскар вовшах кхеташ дерг. 12000 вовшах эскар кхеттехьа, кӀезгаллин и эскар эша йиш йолуш дац хьуна, и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла ду. КӀезга а хилла, хӀинца шу эша йиш яц хьуна. 12000 эскар ду хьуна дӀадогӀуш дерг. Ша хӀара дӀабохкуьйтуш болу асхьабашна юкъара хьенех, минех олий, виъ билгал воккхуй, уьш эскарна хьалха а хӀиттабай. ТӀелатар дӀадоладе, и дӀадоладар пӀераскан дийнан делкъал тӀехь хилийта, нах рузба деш хан чохь, доӀанаш, нах куьйгаш ойбу хан чохь хилийта, нах гӀазотан тӀе а хьеха, хӀара шен къамел дӀа а кхачаде, шу дуьнене бӀаьрг бетташ хьеделла те толам бохуш долу къамел а, тӀаккха дӀа тӀелатар де, олий, кехат юьхьа яздо Ӏумар-Хаттаба. Кху кехата юкъара вайн терго яла луург 8000 эскар. Собар делахь, Ӏумар. ГӀалат ваьллий те хьо, ара ахь вовшахтоьхна долу эскар 4004 стаге бен вац хьуна. 8000 эскар. Суна хаьа, айса бах, 8000 эскар ду ас кечдинарг дӀадохуьйтуш дерг бах. Муха 8000 эскар? 4000 тӀемало вуй арахь? Ву. ХӀора эзарна ша коьрте хӀоттийна цхьацца асхьаб ву. Зубайр, Микъдад, Ӏубада, Маслама, уьш хӀора 1000 метта ву. 1000 метта волу виъ, юха 4000. 8000 хуьлий, шу цигахь 4000 вуй, 12000 хуьлий, 12000 эскар ду шу хӀинца бах. Ӏумар, хьо забарш еш ву. ХӀокхахь нехан синош ду дӀадоьлхуш дерш. Нехан синош ду кхуза охьадохкуш дерш. Ахь хӀун дуьйцу? ХӀокхахь индийский кино яц, хӀокхахь боккъал тӀом бу. ТӀамехь гӀо доьху хьоьга, гӀо оьшу аьлла, бусулбанийн халифа ма ву хьо, орца доьхуш даийтина ду кехат. ХӀинца муха виъ стаг дӀа а хӀоттийна, 4000 метта ву, важа виъ, шу виъ, 12000 хуьлу шу боху, хьо хӀун дуьйцуш ву хьо? Забарш еш ву хьо, ловш ву хьо, хӀун деш ву хьо? Вац. Цу вахийтина волу виъ а 4000 метта ву. Церан хӀора 1000 метта стаг ву. Ойла ю цу гӀуллакхан. Хьо хӀинца кхетий хӀара, индийский кино яций иза, асхьабаш беза ма бай, пайхамарна уллехь хезина боллун дела ма дай, дац. ХӀара боккъалла и цхьаъ хьа а ваккхина, ахь дӀахӀоттийча, цхьа Маслама, цхьа Зубайр, цхьа Микъдад, цхьа Ӏубадат ахь дӀахӀоттийча, иза 1000 вайх, вайх эзарий? Иштта кхетий хьо цунах? Хьо чӀогӀа гӀалат ваьлла хьуна тӀаккха. Хьо чӀогӀа гӀалат ваьлла. 1000 цигахь мила ву хаьий хьуна? Асхьабаш 1000 метта. Вай цхьа миллиард, триллиард ца ала эр ду ас. Цхьа миллиард метта лаххара барам. Ца кхоьруш, дуй баа йиш йолуш. Вайх цхьа миллиард метта ву цигахь цхьаъ. А хӀокхахь волу хӀара Маслама, хӀара Ӏубадат, хӀара Зубайр, Микъдад, хӀорш 1000 метта ву пайхамар хьаьнга бохуш ду хаьий хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? А шен хьалха болчу асхьабашка бохуш ду, шуна юкъара 1000 метта ву хӀорш. А вайна юкъара цхьа миллиард лаххара, лаххара цхьа миллиард метта ву и цхьаъ. Ахь ойла ю цуьнан боккъалла. ХӀара туьйра дац. ХӀара индийский кино яц. ХӀара боккъалла хилла долу хьал ду. ХӀара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина долу къамел, иштта и дозаллий, асхьабаш беза хиларий, цара дика Ӏамалш ярий, цара буьйсий ламазаш дарий, дийнахь ма, и хӀуманаш вовшах диттина бохуш делахь, хӀокхахь хӀинца баккъал тӀаме бохуьйтуш ма бу. А баккъал тӀамехь оьшуш долу эскарна, 1000 ву, дехьавалал, Маслама, кхин 1000 ву, сехьавалал, Ӏубада, кхин 1000 ву, сехьавалал, Микъдад, кхин 1000 ву, сехьавалал, Зубайр аьлла, виъ стаг сехьа а ваьккхина, 4000 эскар ду хьуна ас хьуна доуьйтуш, бах Ӏумара. Сурт хӀотто яц белхан. 4000 эскар ду хьуна ас доуьйтуш дерг. Царна тӀе юха боккъал кхин 4000 кечвина, 4004 стаггий ша новкъа воккхуш хенахьа, Ӏумарса 8000 эскар ду хьуна ша дӀадоуьйтуш дерг, бах. Шу 4000 ву, тӀаккха верриге шу хӀорш дӀакхаьччул тӀаьхьа 12000 хуьлу. ХӀинца дӀа чан тасийта цигахь, и чан таса тосуьйту тӀаккха. И 4000 ву, и виъ стаг, 4000 метта волу. Уьш хьалха а воккхий, эскарна хьалха а воккхий, дӀа а хӀоттавой, тӀом болу, ботто, дукха сел дӀадирзи дерриге гӀуллакх. Чекхдели ша дерриге, кино аца дӀаели. Кхетий хьо, уьш бара пайхамар кхиийнарш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, догахь. Пайхамар кхиийнарш уьш бара. И 313 шар чохь. Цо вовшах тоьхна волу 313 вуй, уьш терахьашца вагарвича вара уьш 313. Вуьшта качество олу цунна, цига йиллича уьш 313 миллиард ву таханлера. Таханлера. Уьш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхиош цу Макки чохьа хьегна долу къа цаьрца яьккхина йолу хан, и яьккхинчул тӀаьхьа, иштта цо уьш кхиийначул тӀаьхьа, хӀара-м декъа цхьана виъанах доьзна ма дац. Уьш эзарна метта волуш, хӀара хьенех эзарна метта ву шуна аьлла билгалваьккхина асхьабашна юкъахь, и виъ хила Ӏаш ма дац. И эзарна метта воцург важа биснарш хӀуманна пайде бац бохург ма дац. Хьуна хаьий, Мадинат цхьамма яьккхиний, цхьанна МусӀаб. Мадинат. Пайхамар Мадинат хӀиджрат деш дӀа а вахале Мадинат, ислам дина царна кечйинарг цхьа МусӀаб ву, цхьаъ, цхьа стаг. Йеман йовзий хьуна? Дин Йеман схьаяьккхинарг цхьаъ, Цхьа МуӀаз ву. Цуьнан царна маса эзар, цхьа эзар, цхьа эскар дац. Ша цхьаъ, пайхамар говр дуьрста лаьцна, я цунна тӀехиъначу хӀуманна дуьрста лаьцна, ша новкъа а воккхуш вахийтина. Ша цхьалха цхьа стаг дин пачхьалкхан ислам дин эцна схьаяккха иза. Муха яккха, хьайна луург де схьаяккха ма де, Йеман схьаяккха. Хьуна тахана гуш йолу Йеманна цхьанна МуӀазо схьаяьккхина йолу. Цхьана стаг ша цхьалха, цхьана стаг. Ойла йой тӀаккха, уьш ша и 213, уьш муха хилла. Вай элира-кх, хӀокху 13 шарахь пайхамар 213 стаг кхиийна, оццул бен кхин вовшах ца кхетта. Юха цул тӀаьхьа 10 шар чохь, хьажал, 13 шар чохь 213 вовшах кхетча, мел хала кхетта хила веза и цхьацца, шиш, баттахь, кӀирнах, кхин дине ца вогӀуш. ДӀадахана-кх иза, и 13 шо. ТӀаккха цул тӀаьхьа 10 шар чохь и масех дӀабедда и цамза. 100 000 сов асхьаб. Муха? Хьо кхетархьама, и 100 000 сов вовшах тоьхнарг хӀара 213 ву. Хаттар ду, ахьа маса вовшах тоьхна? ДӀадаханчу шарахь кхузза, мархи баттахь кхузза, терахьехь кхузза, тахӀажжудехь кхузза маьждиг чохь дара-кх вай дукхах дерш хьала вахьа. ДӀадаханчу шарахь ца хилларг цхьа а суна кхузза цхьа а вуй. Хаттар ду тӀаккха. ДӀадаханчу шар тӀера, дӀабаханчу мархи батта тӀера дин цхьа шо дӀаделира-кх. Оцу шар чохь хӀинца вай маьждиг маса метр шордан дезна, нах чу ца тарбелла? Я кхин маса чоь тӀе ян дезна, хӀун дан дезна кху маьждиган? Я маса могӀа тӀекхетта? ДӀадаханчу шар яра-кх и бой оцу тоьхна ярий? Цул кхин дехьа вала йиш йоцуш тӀаьххьара вай хьалдузича, аса бой тӀекхаччалц хьалдузар-кх. ХӀинца кхин цхьа совбаьлла могӀа гой хьуна цигахь? Бойла дехьа вала везаш цхьаъ а, я ара дӀахӀотта везаш цхьаъ а. ХӀун бохург ду хаьий хьуна? Вай хӀуманна пайде дац бохург ду. Вай я кхиийна дац бохург ду-кх. Вай я до устагӀ бежана санна дустийна ду. Вай кхиийна дац. Цундела вай кхин хӀуманна пайде дац. Я и дийши тилпо ловзо бен кхин пайде дац бохург ду. Дин шар чохь, дин шар чохь. ДӀадаханчу мархи баттахь кху чохь ву хьо, цул тӀаьхьа дин шо даьлла. Дин шар чохь. ХӀокху чу хьайн царна керла цхьаъ а ца вавелла хьоьга. Цхьаъ. Шиъ ца бахьана ас, цхьаъ. Суна хаьа, хьо вало а ца хьаьжний. Хьо цхьаьнга вист а ца хилли, хьан бала ца кхаьчний. Хьо вистхилча, хьо дукха сиха кӀадвелли, ас бехира, ас дийцира, гӀуллакх ца хуьлу, кхетар волуш вац, эрна ду, Дала лаквойла иза. Сиха Дала дӀаваккхийла, кхин дине ца воуьйтуш хӀокху дуьнен чуьра аьлла. Ахьа иштта дӀадерзийний суна хаьа. Нухь-пайхамарца 950 шарахь дийцича дина долу доӀа, ахьа шолгӀачу дийнахь диний хаьа суна. И ду бахьана дерриге. А пайхамар кхиийна болчу асхьабаша, цо кхиийна болчу асхьабаша хӀокху 213-нах, ахьа ойла е, 213-нах 100 000 сов. Муха, муха? 13 шарахь 213 бен ца кхетта волу вовшах уггар дукха вай лаьрча. Муха цул тӀаьхьа 10 шар чохь 100 000 сов вовшах иштта кхетта? Ерриге и аренаш сийсош, и чайна кӀур гӀаттийна. Цу Макки охӀлунна цу гонда цхьана дена тур айба дагадогӀур доцуш, эскар гонда дӀа а даьккхина вахара пайхамар цул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нисса 10 шо даьлча юха Макки чу. 100 000 сов эскар эцна. Ахь сурт хӀоттой цуьнан? И аца 213-мо дина дара. Амма и 213 мичара ваьллера, уьш пайхамара дукха леррина кхиийна бара. Хьуна хаархьама, и кхиийча бен хуьлуш ваций. Кхиийча бен хуьлуш ваций. Вай я Кхиор хӀунда дуьйцу? Уьш кхиарна кхоьруш дала дохкуш ду. Ас Делан чӀагӀо ма йо хьуна, иштта ду аьлла, айса хӀун дуьйцу а ма хаьа суна. И кхиарна кхоьруш дала дохкуш ду. Шен доьзал кхечо кхиийна, и кхиар кхоьруша чохь са дац вайна. Суна хаьа хьуна айса хӀун боху. ЧӀогӀа дика кхета хьуна со. Цундела вай ца кхуьу иштта. И асхьабаш динарг иза кхин хир доцуш, юхайогӀур йоцуш тарих яц иза. Амма и асхьабаш санна кхио дезаш ду. Уьш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха бина бу хаьий хьуна? Дар ибн Аркъам хӀусамехь пайхамара цу асхьабашца и 330 гӀовш тухуш, я цу гӀовш кхаьччаьрца беш болх 10 сахьт сов, 13 сахьт, 15 сахьт, хӀора дийнахь, Дала мел доуьйтучу дийнахь, цаьрца доккхуш дара. Ахьа терхьа доккхуш долу цхьа сахьт даза ца делла хьуна? А пайхамара уьш кхиош, уьш гӀовшах, уьш кхиош, кхио бохучо хьо муха кхетам ца хаьа суна, уьш кхиош. Церах и цхьаннах 1000 метта стаг веш, цхьаннах 1000 веш. Гуш дерг хьуна, бӀаьргаш схьагуш дерг цхьа адам долуш, амма и 1000 метта долуш, цунах адам деш, пайхамара цаьрца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта еха хан яьккхира. Цхьацца аяташ тӀедоьшуш, тӀедуьйшуш, цара цора аятаца вехаш, дуьйцуш, хьоьхуш, церан ийман агӀо терго еш, ламазаца, тахӀажжудаца лаьтташ, уьш иштта кхиочу юкъахь, иштта кхиочу юкъахь хилла дара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀа царна тӀедиллар дин буьйсанна дӀахӀоттий, са хиллалц ламазашкахь латта аьлла. Ламаз хӀинца фарз дина доцуш йолу хан ю хьуна иза, терго елахь хӀокхунна. Ламаз хӀинца фарз дина тӀедиллина доцуш йолу хан чохь, буса са хиллалц дӀахӀоттий, ламазехь латта аьлла, АллахӀа омра царна ваджиб дина царна тӀедиллина дин шар чохь цаьрга дӀакхоьхьуьйтуш. قم الليل, муха дара? إلا قليلا. Цхьа кӀезиг дин буьйса денъе, إلا قليلا, цхьа кӀеззиг. Юкъара валар хӀума дац хьуна. Чайн такмал цхьа пхи минот ялар хӀума дац хьуна. Дин буьйса лар, мархи бутт бац хьуна иза. Дин шо ду иза иштта дӀадахьийтинарг. А хӀунда? ХӀунда, я АллахӀ, хӀун де бахьа тхоьга? ХӀун оьшу хьуна тхоьгара? ХӀун оьшу хьуна? Цул тӀаьхьа аяташкахь хьадуьйцу АллахӀа: «إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا». Цхьа беза боккха болх бу ша хьуна тӀебаийта леррина. Цхьана доккхачу гӀуллакхана кечвеш ву хьо. Хьо кхетий, доккхачу гӀуллакхана хьо кийча цкъа а хир вац ламазехь лаьттинчул тӀаьхьа бен. Доккхачу гӀуллакхана кечво, пайхамара кечво дезна? Дезна. Дезна. ТӀаккха хьуна моьтту хьо, ас джихад тӀеда, ас, ну, давис цуьнан. Давис бохуш, Ӏийр ву хьо, шок локхуш, Европе хиъна. ХӀунда? Иштта къамел царна хуьлуш дац иза. ТӀаккха дера Ӏийр вац, ас гойтур ду хьуна аьлла, дӀавахча, хьан дукха сиха ведда хьан вор ву йоне, хьан лазийна со, аьлла цхьана айхьайн, цхьа къовза а вина. Цхьа жимма дарба дан хьан веана со аьлла, цул тӀаьхьа и дарба хила ца долуш, и чов дӀайирзина ца йолуш, цхьа 10 шо дӀагӀур ду хьан. Иштта. И дерриге хӀунда ду? Юха до цхьа ма воллин, лекъозин, дӀа ма хӀоттийна, хьайн хуг ца хуг дӀадийца гӀерташ. И ша дерриге хӀунда ду? И ша дерриге хӀунда ду? Хьо кхиийна вац. Хьо кхиийна вац. И кхиийна волчу Билале цундела, охьа а вилли, цу йовхонехь цу кхехкаш, гӀамарг охьа а вилли Билал. Беза тӀулг и кийра охьатеӀош, и кийра кагво гӀерташ, тӀулг тӀе а буьлли, и кхиъ тӀетеӀош, и тӀебилчи кхачо ца хуьлуш цунах, тоам ца хуьлуш цунах, кхиъ тӀетеӀош, бетта тӀе ког теӀош. Керстанал де Мухьаммадаца. Керстанал де цу АллахӀаца, аьлча, кхин дуьхьал вистхилла чохь са доцуш, и ла илахӀа иллаллахӀ Мухьаммадан расулуллахӀ ала мотт дӀакарча чохь дисина са доцуш, Билалс декъа «Ахьадун ахьад» бохуш ма беттара. Мохь аьлча, и дешнаш багара арадахара цо. «Ахьадун ахьад», вуьш кхечу боху дуьйцу, цхьаъ ву, цхьаъ ву. ХӀокхо мила цхьаъ ву бах хаьа. Кхин деха ла илаха иллаллахӀ аьлла дерриге дешнаш хьаала чохь са ца дисина, кӀадвелла, мацвелла, хьийзийна, лазийна, веттина, чахчийна, массо а агӀор, ас хьоле ша хӀоттийча, доцца уьш кхетар болчу кепехь ахьадун ахьад алар. Кхин асхьаб иштта хьалаьцна, тӀера меженаш йохуш, урс хьоькхуш, тӀера жижигаш схьадогӀуш. Ша хьийзочу хенахь Абу Суфьян ийман дилли леррий таьӀна аьлча, хӀинца, хӀинца хуьлуьйтур вара ахь Мухьаммад хьайн метта аьлча, валлахӀи, вацара-кх. Шен доьзалца, шен хӀусамнаношца и чохь паргӀат са доккхуш Ӏаш волуш, цуьнан когах цкъа къоскалг ца Ӏоттадалий, цхьаъ ца Ӏоттадалий цуьнан когах, хӀокху кепара шуьга иттуза воьйтур вара-кх ша. Иштта хӀокху кепара, цкъа тоьхна вийна дӀа а ца воккхуьйтуш, иштта кху кепара, цуьнан цкъа къоскалг цуьнан когах ца Ӏоттадалийта. Кхетий хьуна, уьш хӀун нах хилла? Кхин асхьаб дӀалаьцна керста нах. ХӀара вай гойту хьуна хӀокхарна-м, хӀокхеран шайн динна, хӀокхеран шайн хьарамчух ларбалар бохург хӀун ду ша гойту хьуна аьлла, шега далуш дерг ша дерриге дан гӀоьртича цхьа а хӀума чекх ца делира цуьнан. Мацвина, тӀаьхьара лечу хьоле ваьллачу хенахь, хьакхий жижиг чу даьхьна. Суна хаьа, сан хӀинца и даа йиш юй. Сан хӀинца суна сан дино пурба ло и даа, моцал вала ца вала. Но и даа а диъна, ас шуьна ала хӀума дуьтур ду, дера даций, со лийр ву. Хьагвина, тӀаьхьара са хьаладолучу хенахь, къаркъа чу даьхьна, суна хаьа, сан хӀара хӀинца Далла гергахь мала йиш юй. Амма ас шу луурам доккхур дац, шу луур ца даккха, со лийр ву, ца молу. Уггар хазниг хаьржина зуда чу яхийтича, ара йолу, шена ца хаьа, и эчках ву я дечках ву, шена ца хаьа, и хӀун адам ду, и адам дуй я шена ца хаьа. Цхьанне агӀор, цхьанне агӀор дан хӀума дан дац цу нахана. Уьш пайхамар кхиийна нах бара иштта. Кхиийна нах, кхетий хьо? Бустийна нах бацара вай санна, кхиийна нах бара. ХӀун еза хьуна бохуш, еза-езарг бете а Ӏуьттуш, айфонаш хьан тӀе а оьхкина, бустийна нах бацара уьш. Кхиийна нах бара уьш. Бус ца хиллалц ламазашкахь латтош, дийно сарралц Къуръанца а бехаш. Хьуна рузбанехь йоккхуш йолу ах сахьт ханна сахьт далахь а дахло. Суна хаьа, хӀара ах сахьт хьуна дахделлий. А пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш кхиош цаьрца дийнахь, хӀора дийнахь, оцу 13 шар чохь йоккхуш йолу хан. Ибн Аркъам хӀусамехь, цо цаьрца яхьана йолу ханна, 10 сахьт, 13 сахьт, 15 сахьт, оццул хан яра. Оццул оьшуш дарий хьуна и динах дерг ладегӀа, цу Къуръанаца ваха, цу ламазехь латта, я цу кепара хьо кхиавайта. Ас хьо-м ца вуьйцу хьуна, суна хаьа, хьайн доьзал кхиавайта ваций хьо реза цу кепара. Хьайн доьзал кхиавайта ваций хьо реза цу кепара. Ахь Къуръан Ӏамочу метте, хьуьжаре, маьждиге ца валаво, и хьайн доьзал я ца вохуьйту, тӀаьхьа виссина бен кӀирнах цхьа сахьт бен доццушехь. ТӀаьхьа виссина, дӀавоьдучу хенахь уггар хьалха аравала везаш. Ахь кхио гӀерташ верг кхио а ца вуьту доьзалхо хьайн. Хьайн доьзалхо волуш ахь кхио а ца вуьту. Вай дерриге-м дуьйцур дац, делахь вайна юкъара болуш болу лазам бу-кх иза. Ас дерригенах ала гӀертарг, я вайна терго тӀеяха дезарг, и кхиавар, и маьждиг чуьра дӀа бен, и ламазаца бен, иза Къуръанаца бен, иза хьехамаца бен, иза и кхечу воцчуьнца, и кхиийна хӀинца воцчуьнца, собараца бен, и Ӏаморца бен хуьлуш дац иза. Вайна хаа ма хаьа, вайна юкъахь вай маьждигашкахь даиманна массо а меттехьа хуьлуш дерг. Бераш арадахий, тхов а дахий, гӀовгӀанаш дӀасовций, совций гӀовгӀанаш дӀа. ГӀовгӀанаш яйта ас ца боху цкъа а. Делахь а, и хьайн бер чохь дита, я хьайн бер а эций, ара вала, я ара яла, я ма яйта гӀовгӀа, я дӀасаца, я коьрта хӀума еча, цу кепара хуьлуш дац иза. Хьуна цуьнан собаре хилла, и хӀума лайна а ца лаьа и кхио. ТӀаккха ахь юха кханна хеттарш-м до, хӀунда бац вай бохуш. Вай кхиа ца бича ца хуьлу уьш. Кхиа ца бича, оццул мехала сийлахь болу асхьабаш, уьш а кхио дезна. Кхетий хьо, уьш кхио дезна. Цаьрца еха хан а эшна. Цундела уьш пайхамар кхиийна, 13 шо хан а яьккхина цаьрца. Асхьабаш хӀунда буьйцур бара ахь, пайхамар ша а цхьаьна? АллахӀа цуьнга ламазехь латта дин шар чохь хьай, хӀаъ. Буьйсанна цхьа кӀеззиг бен юкъара а ца волуш, дин шар чохь. А хӀунда, я АллахӀ? «إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا». ЧӀогӀа боккха болх бу хьуна тӀе бохуш. Хьуна тӀе билла леррина чӀогӀа боккха болх бу. Хьайн боккха болх дӀа иштта бахьалуш бац иза. Ламазехь лаьтташ боцуш болчу когашка шен дегӀ ца дахьало дӀа. Ламазе ма хӀоьттинехь, хьуна хаа ма хаьа хьайн дегӀ хьоьга маццул латтадало, тӀаккха ахь хӀун болх хьур бу дӀа? Хьо ламазе хьайн дегӀ а ца латтадало, ахь хӀун болх хьур бу дӀа тӀаккха? Ва цундела кхио везаш ву иза. Цундела и пайхамар а цхьаьна, пайхамар АллахӀа, и пайхамар а цхьаьна кхиийна иштта. Боккха болх бу хьуна тӀе баийта безаш, хьуна тӀе билла безаш аьлла, цу балхана АллахӀа вай пайхамар, цуьнца асхьабаш а кечбеш, дин шар чохь буса хиллалц ламазашкахь латтийна уьш. Мархи баттахь дацара иза. Дин шар чохь дара иза. Кхетий хьо, ламазаца, маьждигаца, Къуръанаца, хьехамаца бен кхуьуш вац. А иштта кхиа хан а еза, собар дукха чӀогӀа доккха а деза. Болх тӀетаьӀӀина бан беза. 10-15 сахьтана юкъахь болх бара пайхамар беш берг, Дала мел доуьйтучу дийнахь. Ахь ойла йой цуьнан? Ахь ойла йой? Маса сахьт доккху хьуна кхио лууш волчу хьан доьзало маьждиг чохь, хьуьжарехь, Къуръан Ӏамочехь? Цо доккхург-м ас ца дуьйцу, ахь моццул вуьту иза алахь цуьллий. Ахь муха сиха вада вой дӀавуьгу алахь, иза шена тӀедиллинарг кхочушдан а ца вуьтуш. ХӀара цхьаъ дан охьахаийна ву аьлча, юкъара воккхий, ахь вада вой дӀа муха вуьгу алахь иза. Цхьанний кху чу вогӀучеран ала хир-м дац суна хьалха, аса-м ца вуьгу аьлла суна схьахетарехь. Аса-м ца вигна сайн доьзалхо иштта дӀа аьлла суна схьахетарехь. Цундела цига кхио везаш ву иза. ТӀаккха бохург хӀун ду хӀокхунах, ахь айхьа ца кхио, я хьайн доьзалхо кхечуьнга кхиавайта ца вуьту ахь доьзалхо. Амма цул тӀаьхьа хьо дерригенна, дерриг дуьненна оьгӀазвахана лела-м лела, хӀара хӀун дуй, важа хӀун даций, тӀедиллинарг чекх хӀун ца доккхий, донниг вуьшта хӀун ца диний, хӀара нийса хӀун ца диний, донниг бала хӀун баций бохуш. Дуьненна оьгӀазвахана лела-м лела хьо. Амма кхин а ца вича ца хуьлу иза. Цундела кхиийна болу асхьабаш бара, цаьрга цкъаллиг цкъа цхьана меттехь, суна ца хаьа юй иштта меттиг. Амма суна гина, суна коьрте йогӀуш цхьа а меттиг яц. Асхьабо шен уллера накъосте цхьаъ дуьйцучу хенахь, хӀара аманат ду хьуна аьлла дийца дезна. Цхьа а меттиг ца евза суна иштта. Амма и цхьа а меттиг ца евза суна тӀаккха, цара и иштта, и дӀасадаккха йиш йоцуш долу хӀума дӀасадаьккхина. И ала дезаш дацара, хӀара аманат ду хьуна. Тахана муха хуьлу, ахь аманат ду хьуна аьлла цхьаьнга леррий таьӀна дийцинарг, терахьаш чекхдалий, чохь массарна а хууш хуьлу, вовшийн леррий тоьӀуш аманат ду хьуна цхьаьнга дӀа ма алалахь бохуш. Хьайн уллерчуьнга а бен олий. ТӀаккха цо шен уллерчуьнга дӀа олу, кхин цхьаьнга ма алалахь, дехьарчуьнга а бен олий. Иштта дӀадоьду. ХӀунда ду дерриге кхиийна дац, аманат лардан, бакъле, хӀуманна тӀехь чекхдовла, хӀума лардан, иштта дӀа. Цу дерригенна кхио везаш ву. Ай кхио къахьега дезаш ду, цуьнан доккха са даьккхина, и кхачошшехь кхин иттуза са а доккхуша, собар ду цуьнан оьшуш. Кхиийча бен хуьлуш вац. А Дала омра муха до вай пайхамаре а ладогӀахь: «ولا تعد عيناك عنهم», хьайн бӀаьрг дӀа ма тилабелахь царна тӀера. ТӀе бӀаьрг билли, лег дилли, чекхваллахь цаьрца. Хьо кхио гӀерташ валахь, иштта кхио везаш ву. Хьо вусто гӀерташ валахь, аца чорпанкат хьалха а буьллуш, юха маца валлалц мукъа ву хьо. Вусто гӀерташ хьо валахь. А кхио гӀерташ валахьа, «ولا تعد عيناك عنهم», бӀаьрг дӀа ма тилабелахь царна тӀера. ХӀай, дерриге мича дер ду, хаьий хьуна, и дерриге, и бӀаьрг дӀа ма тилабе. Догахь хьабаьхкина керстанийн элеш, цхьа мажлис, цхьа сахьт ло тхуна боху, и хьайн асхьабаш юьстах бахий. Уьш юьстах бахий, цхьа сахьт ло тхуна, оха ладугӀу хьоьга боху. Уьш цаьрца охьахевшина, тхуна ца лаьа ладогӀа. Уьш юьстах бахана, ахь тхуна цхьа сахьт лохьа, оха ладугӀу ахь бохучуьнга. А пайхамар дерриге цаьргара оьшуш дерг и цкъа мукъана ладогӀийша. ЛадогӀийша, и ла ца догӀур ду, лерг пӀелгаш доьхкина лелаш бу уьш, лерг бан беш духкуш. Наха екъа цхьаьна иштта лерг бан беш духкуьйтуш лелаш бу уьш. ТӀаккха оццул чӀогӀа оьшуш долу пайхамар хилла йолу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Ӏалашо цаьрга ладогӀийтар. Иза хӀорш а цхьа муьлха-муьлха нах бац, элий бу. Цаьрга, цара боху хӀинца: «Дика ду, ладугӀу оха хьоьга». Делахь, и хьайн хьалхара и бежӀуш буй, уьш юьстах бахал баха. Пайхамарна дича хӀун дара техьа аьлла, иштта цхьа геннара ойла даге бен ца иккхира, АллахӀ саца ца деш аяташ чу диссочу хенахь. «ولا تعد عيناك عنهم», хьайн бӀаьрг дӀа ма тилабелахь царна тӀера. Вуьший, цхьа мах бац, цхьа чот яц церан. Ца лаахь, ла ца догӀа бита. Амма хӀорш бу вайн коьрта берш, хӀокхарна тӀера хьайн бӀаьрг дӀа ма тилабелахь. Царна сахьт ло алий, хӀорш юьстах ма балалахь. ХӀорш ларбелахь, хӀорш бу вайн коьрта берш. АллахӀ омра царний. А цхьана сахьтана пайхамар юьстах ца баьхна болу кӀентий бара уьш. И къонахий бара уьш. Цундела цара хӀокху дуьнен чуьра географи хийцира. Цхьана метта 1000 волуш уьш. Цхьана метта 1000. Вай саннаш бийцахь, миллиард. Цхьана метта. Церах цхьана метта вайх миллиард дӀагӀортахьа, ас дозалла дийр дара. Тхо миллиард кхаьчна шу цхьанна метта аьлла, ас дозалла дийр дара, кхачахь вай оццул. Иштта бара уьш. Амма уьш иштта стигалара чу эгна бацара-кх. Я аги чуьра иштта охьабисна бацара уьш. Уьш ша кхиийна бара, вайх муьлхха санна адамаш дара уьш, вайх муьлхха санначун ма-хиллара, дегӀан лаамаш, дуьне дезар, доьзал, хӀусамнана, да-нана, дуьненан марзонаш, и ша дерриге а долуш, вай санна адамаш дара уьш. Делахь уьш кхиийча, церах уьш хилира. Цераха хӀара дуьне чуьра географи хуьйцуш нах хилира. И кхиор ду вай карах ца долург, карах даьлча, хаьий вайна кхио. И кхидӀа боккха болх бу. Хаьий вайна и кхио, доьзал кхио хьанна хаьа? Доьзал кхио хьанна хаьа? Ас хьуна Делан чӀагӀо йийр яц цуьлла, Ӏа тӀера ву со. Вайна юкъахь бан ма бац доьзал кхио нах. Доьзал кхио хууш нах вайна юкъахь бан ма бац аьлла. Я дайшна юкъахь, я наношна юкъахь. Мотт а моьттуш ша чӀогӀа стаг ву. ЧӀогӀа стаг а ву, доьзал кхио хууш а вац. И ду вай галдаьлларг дерриге. Кхиор маьждигаца, ламазаца, терхьаца, рузбаца, хьехамаца, Къуръанаца ду. Мичахь бу вай доьзалш тӀаккха? Мичахь бу вай доьзалш цу меттигашкахь? Доьзалш цигахь хилла, цкъа дай хила ца беза? Мичахь бу и дай? Мичахь бу мархий, оцу сийлахьчу баттахь цхьаьна мичахь бу уьш? Терхьашкахь мичахь бу вай дай? Доьзалел хьалха хаттий вай? Мичахь бу тахӀажжудашкахьа, мичахь бу вай дай? Доьзалшал хьалха хаттий вай? Доьзалш, дай, Дала гечдойла царна. Уьш тоххара лаьтта бахана. Хьал иштта ду. Цундела кхиор тӀехь вай цхьа а терго ян яц. Суна хаьа, хьан чӀогӀа терго юй вай муьлххачунна, и шен доьзал мацалла валарна кхоьруш, я дуьненан хьолан тӀаьхьависарна кхоьруш кхиор тӀехь цуьнан дуьненан лай цуьнах вар тӀехь терго чӀогӀа юй. Суна хаьа, и вай дуьйцуш долу пайхамар шен асхьабашца доккхуш хилла долу и 10, 13, 15 сахьт. Ахьа хьайн доьзале мичахь доккхуьйту, вайна хаа ма хаьа? Мичахь доккхуьйту ахьа иза? Ишколехь ца долу хьан доьзале и сахьташ дӀа. Амма кхерам бац хьуна, рузбан аьлла, ахьа доьзал цигара цӀахь витарна. Цхьа наггахь нисло доцург. Рузбан аьлла, ахьа цӀахь витарна кхерам бац хьуна. Цундела хьан доьзалхо кхуьу, далахь дуьненан лай хуьлий. А догахь асхьабийн доьзалш кхиира Делан лайш болуш, цундела бара уьш эзарна метта волуш цхьаъ, эзарна метта цхьаъ волуш. Вай доьзалш хӀунда ду иштта? Цара маьждигаца, Къуръанаца, хьехамаца доккхуш хилла долу 13 сахьт вай ишколехь дӀадохуьйтуш ду. Ишколе ма лелийта ца боху вай. Далахьа, хьан йиш яц боху вай, хьан я хьан доьзале ишколе баха бен. Маьждиге бахка, тахӀажжуде хӀитта, терахьехь латта, мархи баттахь ур-атталла мукъана, хьан йиш яц боху вай, хьан, хьан доьзале. Цундела кхетахьа хьо, хӀунда ца кхиъна хьан доьзал? ХӀунда бац хьан доьзал ийманца, аманатца, бакъаларца, бакълерца, ламазаца, хӀунда бац хьан доьзал? ХӀунда бац хӀуманна тӀехь чекхбовларца, хӀума лардарца, хӀун а хӀума теш дита мигар долуша, иштта дӀадеха дуккха а ду уьш, хӀорш вай юкъ-юкъара хьахдар. А дерригенца хӀунда бац уьш? Ахь дуьненна кхиийна бу уьш. Нах бан кхиийна бац ахь уьш. Нах бан, къонахий бан кхиийна бац ахь уьш. Цундела ахь кхиабарх терра ду. Ахь мича дахийтина хьайн доьзална и 13 сахьт? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мичахь дахийтара и 13 сахьт? Цига доьзна ду иза. Цига доьзна ду иза. Вай ма-аллара, кӀирнах цкъа сахьтана а маьждиге валош волу доьзал, вай ма-аллара, ма хаьа хьуна айхьа муха вало. ТӀаьхьа вуьссичу сиха вада вай дӀа. Хаьа ма хаьа хьуна? А цу сахьти чохьа, цу шина сахьти чохьа цхьаллиг цхьа хӀума дан а ца ло. Цхьаллиг цхьа хӀума дан а ца ло. Дуьххьара алиф тӀера я тӀе кхаччалц элпаш дешна а вале, багара оза а вина дӀавига везаш хуьлу хьан иза. Ахь вига а вуьгу иза иштта. Цхьа грамм кхоа а ца веш, я цхьа грамм ийза а ца луш. Цундела хьал иштта вай. Лазам аьлча чӀогӀа боккха лазам бу. Кегийрхой вай хӀаллакбеш бу, хӀаллакбеш бу. Мичахь бу, мичахь бу вай кегийрхой? Пайхамарна гонах дӀа гӀазоташкахь цхьаьна хилла болу, суна хаьа шуна вай дахделлий. Делахь пайхамарна гонах дӀа гӀазоташкахь цхьаьна хилла болу нах, хьуна моьтту уьш, уьш къанбелла нах бара. Къанбелла нах царна, цунна гонах дӀа цхьа багарбалла бен бацара. Кегий нах бара, кегий нах бара. АллахӀ Ӏарш шена, АллахӀ Ӏарш шена лестина долу. Ша кхелхича, ахь ойла йой, АллахӀ Ӏарш дегийна волу къонах. ХӀокху чохь дукхахчарел суна схьахетарехь жима хилла-кх. Ваха, Ӏумар Хаттаб, Ӏумар Хаттаб. И гуш доцуш долу шайтӀа цхьанна хаьхкина лелийна волу Ӏумар Хаттаб. 27 шо дара-кх цуьнан. Ахь ойла йой цуьнан? 27 шо. 27 шо хӀун ду? И цхьа бер цӀоз дац иза? Дац бер цӀоз. Дера ду, 27 шо дерг бер цӀоз ца олу вай. Меркалара маш якъаелла вуха ца олу вай, 27 шо долчуьнга хӀинца. И меркалара маш якъаелла вай олуш йолу хан, вай и бер цӀоз олуш йолу хенара вара Ӏумар Хаттаб. Ӏумар Хаттаб динна генералшах, тӀеман генералшах йоьттина йолу Макки чохь ара а ваьлла, шен тур гӀод юккъе а дихкина, цо мохь беттачу хенахь, ша вегги къайлагӀа лечкъина хӀижрат деш дӀавоьдучу хенахь Ӏумар Хаттаб тур шен гӀод юккъе а дихкина, ара а ваьлла, КаӀбан тӀаваф дора мохь бетташ, шен нана шена тӀаьхьаелхо луург хьан ара вала суна. Божа стаг вуй кхузахь цхьа хӀокху Макки чохь, хьан ара вала, хьан дуьхьал хӀотта суна. Со хӀижрат деш, пайхамаран тӀаьхьа Мадинате дӀавоьдуш ву шуна. Шен нана шена тӀаьхьаелхо луург хьан вола, хьан божа стаг хьан дуьхьал хӀотта суна бохуш мохь беттара Ӏумар Хаттаб. Кхин дуьхьал хӀотта божа стаг хилла ца хилла дӀавахара иза. Ша волу асхьаб лечкъина къайлагӀа, къуллагӀа воьдучехь Ӏумар Хаттаб. А и Ӏумар 27 шо долуш вара. Ахь валли 27 шо долуш вара. А хьуна меркӀелара маш якъъяллаз бер цӀоз ду ю 27 шо дерг. Цундела вайнаш хила хуьлу, 27 шо, хьо 47 шо кхаьччи бер цӀоз. Ца хуьлу? А хатта? Чохь, кхузахь, арахь, хьайн луучехь. 40 шаре ваьллачуьнга, 50 шаре, 60 шаре ваьллачуьнга, со жима стаг ву ахь хӀун дуьйцу, дозалла деш. Хьуна эхь ду хьо жима стаг ву ала. Хьо 40 шаре ваьллехь, хьуна эхь ду хьо жима стаг ву ала. Хьуна эхь хета дезаш ду, хьуна хьайн меттиг ца хаар ду иза. Хьуна лела ца хаар ду иза. Хьуна хьайн меттиг ца хаар ду, хьуна хьо мила ву ца хаар ду иза. Вайн юкъахь хаьа суна, забарца вай лелаш ду иза, делахь вайн довза дезарг ду-кх иза. Лелаш дар, олуш дар аьлла вай тӀехдалийтича ма ца тоьа иза. Амма хьуна хьайн меттиг ца хаар ду иза. Цундела хьуна хьайн меттиг ца хиъча, хьуна гондахь болчеран хьан меттиг хаа еза. ТӀаккха ахь юха ваха воьду, цу кегийчарна бехк буьллу-кх ахь, хӀокхарна гӀиллакх-гӀуллакх ца хаьа, хӀокхарна воккхачунна хӀун лело деза ца хаьа, хьо воккха ву. Ахь хьо жима стаг ву ца бахара. Цкъа ахь билгалъяккха хьайн меттиг, определиться де олий цунах, цкъа билгалвала хьо мила ву, жима стаг ву хьо я воккха стаг ву хьо. Ахь хьо жима стаг ву, жима стаг ву бохуш лелаш ву хьо, иццалий зуда бохуш, белш дӀасакхуьйсуш. ТӀаккха хьо жима стаг ву аьлла, хьоьх тешнах и жима верг, хьо шен нийсархо ву, хӀун дан лелош ду хьоьца царна гӀиллакх? ТӀаккха шен паргӀат дӀалелакх иза, юкъахь бехк цуьнан буьллу, бехк цуьнан бац, бехк хьуна хьайн меттиг ца хаар ду. Хьуна хьо воккха хилий ца хаар ду. Хьан кхин бехк ма бац, хьо воккха хилла вац. Хьан хӀун бехк бу, хьо хӀинца играх ловзуш Ӏаш вац? И чу ма вогӀу, тера хан яхъелла, играх ловза хан дӀайоьдуш бохуш Ӏаш вац хьо? ТӀаккха хьан хӀун бехк бу? Хьо воккха хилла вац. Иштта дӀа тӀекӀал дӀаегге диларш ю вай овшкхеттарг. Цундела дерриге воккха, жима юха хьалакхио дезаш хьал ду вай дерг. Амма цуьнан вай еш терго а ялуш ханна, я хьоьгуш къа, я и хьал дерриге гуш, цуьнца кхочуш бала, и дерриге дӀадам дац. И дерриге дӀадам дац. Иштта пайхамарна гонаха хьийзина болу нах Ухьуд-гӀазотехь, Ухьуд-гӀазотехь дуьхьал деана долу эскар, Маккичуьра схьадеана долу эскар юкъахь уггар коьрта, уггар хьалхара, уггар буьрса, уггаре шога, уггаре къиза, уггаре доккха дегӀ долуш, уггар чӀогӀа тур тухуш, уггар ас со аьлларг, уггар воккха генерал Абу ЖахӀл ву. Абу ЖахӀл хьан вийна хаьий хьуна? 12-13 шо долу кӀант. Абу ЖахӀлаца ша нисваларна кхоьруш, баккхийнаш, баккхийнаш ийзалучу меттехьа, Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф дуьйцу, цхьамма хеча коч озийра шен, ваши, хьан охьатаӀа аьлла. Цуьнан леррина охьатаьӀна хӀун боху ахь? Абу ЖахӀл мила гӀург ву вийцахь суна, гайтахь суна до эскарна юкъахь, элира цо шега. Ша цецваьлла ву нах, хӀун дан воллу хьо, хаьттира ша. Шена хезна, хезна шена бакъ ду дац ца хаьа, я сайн лергашна цуьнан багара ца хезна, иштта дуьйцуш хезна шена, Макки чохь волчу хенахь пайхамар, цу и пайхамаран лера аьлла хезна шена. А тӀаккха лийнехь хӀун дан воллура хьо? Валлахи, со я иза тхойшиннах цхьаъ дийна вуьсур вац. Я со лийр ву, я и лийр ву, цхьаъ Ӏам лийр ву тхойшиннах. Тхой шиъ а дийна вуьсур вац, валлахи, элира цо. Ша цунах цецваьлла ца кхеташ воллуш волуш, дехьа юха кхечо коч озийра шен. Хьан юха вирзина, важа а кхуьнан хеннара жима кӀант. Цо иза хаттар дира, иза ша дуьхьал хаттар дира, иза жоп, иза къамел хилира вукхунца. Шена хиира ша лоьмаш юкъахь лаьтташ вуйла. Дуьххьара боху Ӏабдуррахьман. ХӀинца тӀом бу, тӀедеана доккха эскар ду. Цхьа жима зоьртал нахана юкъахь велара ша аьлла дагадеанера шена, амма цу шиммо и къамел динчул тӀаьхьа шена хиира ша лоьмаш юкъахь лаьтташ вуйла. А хӀун дира хаьий хьуна цу шимма кӀанта? ТӀом дӀаболабаларца оцу нехан когаш юккъе гӀулла, белш тӀе гӀулла, тарш юккъе гӀулла елхаш, дерриге эскар бӀаьрзе хилла дӀа чу хьаьдда, шиммо ведда, тӀекхетта, тур Ӏиттина, диттина, хьаькхина, ватӀа а вина, охьавиллира Абу ЖахӀл. И доккха дегӀ, и доккха дегӀ дуй, дожийра цу шимма кӀанта. Юха кхаанца ведда вогӀуш, ша вийна Делан мостагӀа, ша вийна Делан мостагӀа бохуш пайхамарна тӀе, ша-ша вийна бохуш къийсалуш вагӀара и шиъ. Пайхамар, аш шимма шаьшшинна тур цӀанам ца дина, цӀийх ца дина, хьадал тур аьлла, шинне тур схьа а эцна, цу шинне цӀийне хьаьжина хьож яьккхина, элира, аш шиммо вийна иза Делан мостагӀа аьлла. Хьан ойла йой? Хьан ойла йой? 12-13 шо долу кӀант вийна, кху уммат ФирӀавн аьлла пайхамар шен цӀе яьккхина волу, дегӀана зоьртал воккха волу, тӀам хьоле диллича генерал волу Абу ЖахӀл вийнарг 12-13 шо дерг ву. Ас хьоьга кхин хӀума ца олу хьуна. 12-13 шо долу, хьуна мехала а волу, хьан доьзалхо вац, хьайн доьзалхочун хьалха хьайн муьлхха къайле, хьайн муьлхха хӀума дийца ваьхьий хьо? Ас кхин хӀума ца боху хьуна. Цхьаммо алийша со ма ваьхьа аьлла, сайн доьзалхочух лачкъийна, сан цхьа а хӀума дац аьлла, цхьаммо алийша. Суна хаьа хьуна, вайн юкъахь цхьа а вац иштта. ХӀунда вай доьзалш кхиийна ма бац. Къамел дан, къамел дӀадиллийта кхиийна бац вай доьзалш. А хӀокхахьа и 12 шо, 13 шо кхаьчнарг, хьуна гуш ду-кх цара динарг. А мичахь бу вайнаш? Мичахь бу вай доьзалш ламазехь латта? И 12-13 шо дерш мичахь бу? Мичахь бу 25 шаре бевлларш, 30 шаре бевлларш, мичахь бу? Церан дай мичахь бу? Мичахь бу уьш тахӀажжудашкахь, терахьашкахь, мичахь бу уьш? Мичахь бу рузбанехь, мичахь бу уьш? Бац. Дала къинхетам бойла, уьш берриге церан зама дӀаяьлла. И дай, и доьзалш дӀадахана церан зама. Хьал иштта ду. Бац. Хилча а муха хуьлу болчарна ма хаьа. Ламаз дӀадехкина, цхьа жима даха деллачул тӀаьхьа дукха сиха хара хир дӀа ма доьду, дика тӀе куртка тосий юьстах гӀоле. ХӀунда иштта дац иза? Иштта хьуна ма моьтту, хьуна ма моьтту, атта ду моттара иза. До дӀа а вахана, зале а вахана цигахь, 24 сахьтахь летавелча, маьждиг чу веана цигахь таса валар ву моттара хьуна, иштта дац иза. Хьуна ца девза цундела, хьо хӀинца кхиийна вац. Хьо моттар айхьа, зале а вахана, еза эчкаш сетта а йина хьо хьавеача, хьуна хӀокхахь хьайн дегӀ хьайга сатталур ду, иштта дац иза. Кхио везаш ву цкъа. Кхио везаш ву. Цуьнан доккха са доккхуш, собар оьшуш, и собар лахлуччу хенахь тӀе хьехам оьшуш, тӀе Къуръан доьшуш, и ламазе хӀоттош, маьждиг чуьра ара а ца волуьйтуш, марха а кхобуьйтуш, марха дастан хурма ю хьуна. Кхин хӀума яц, цхьа хурма ю, тоьар ю, хӀинца хи мала хьайна вуззалц олий. Цхьа ведар хи хьалха а дуьллуш, иштта кхио везаш ву иза. Ахьа, кхио еза хьуна. Собар де, ас яа яй хьуна, хьовшийна дӀалой хьуна бохуш. Цундела бац вай доьзалш ша охьахиъна хӀума яа ца хууш. Бац. Ца бевза хьуна иштта, ца гина хьуна. Суна-м гина, 10 шо кхаьчна, 10 шо кхаьчна, къанъелла таргӀа а, ша хӀума яа ца хууш. Цхьана нисвелча ша хӀума яа ца хаьа-кх. ХӀунда? Чохь дас яош ю цуьнан. Ӏовша-Ӏовша, Ӏаьрга чу йилуш. Иштта дӀа. Иштта ду хьал. Лазам аьлча, боккъалла чӀогӀа боккха лазам бу. И кхиор, и ю вай кхане, и кхиор ду вайна оьшуш дерг, а вай доьзалш кхуьуш бац маьждигаш чохь. Вай доьзалш паркехь кхуьуш бу, вай доьзалш играш чохь кхуьуш бу, вай доьзалш залехь кхуьуш бу, вай доьзалш телевизор хьалха кхуьуш бу, интернет чохь кхуьуш бу, инстаграм чохь кхуьуш бу, иштта дӀа мел ю уьш. Амма бац маьждиг чохь кхуьуш. Къуръанаца кхуьуш бац. Къуръанаца кхуьуш бац. Ламазаца кхуьуш бац. Маьждигаца кхуьуш бац. Далла хьалха хӀиттина кхуьуш бац. ВаллахӀи, бац, я кхин а буьтуш а. ХӀан бац хаьий хьуна? ХӀан бац хаьий хьуна? Цхьаьнгге ма алалахь, до, кхузара паччахь вуй кхеран, ца во магош дац иза. Цо иштта ма бита аьлла иза. И иштта далахьарий, тӀаккха-м ас къаьхьа де дийр ду-кх бохуш, хьан уьдур вара хьо, чуьра доьзал, нехан доьзал тӀаьхьа а тесина, иштта далахьарий. Ма де аьлларг деш хаза ма хуьлий? И И иштта буьтуш боцуш муьлш бу хаьий хьуна? АллахӀ Делора боху ас хьоьга, дай-наной бу кхин цхьа а бац. Дас-нанас вуьгуш ву доьзалхочу, цу доьзалхочун луушехь а кхузара юкъара воккхий дӀа. Дас-нанас сацош ву кхуза терхье вараха и доьзалхо. Дас-нанас воккхуш ву рузбанера и доьзалхо юкъара, АллахӀ Делора. Иштта ма ду иза. Юха айса хӀун дуьйцу хаьий хьуна суна? Хетарш тӀера, элар бахарш тӀера дац хьуна. Айса хӀун дуьйцу, дукха дика кхеташ ву хьуна со. Иштта ду хьал. Цундела хьал лазаме аьлча, боккъалла, ши ког хецна, охьа а хиъна, верриге велхаш хӀунда вац теша аллал лазаме ду. ЧӀогӀа лазаме ду. Хьуна гуш ду, тӀаьхь-тӀаьхьа тӀекӀал хьалакхуьуш йолу и тӀаьхьенаш деккъа хӀаллакьхуьлуш яц, валлахӀи, хӀаллакъеш дайш-нанош. Гойтуш масал, я шайн лаамца гӀоьртича, и шайн лаам тӀехь чекхбала и доьзал бита ца буьтуш, хӀаллакъеш ю и тӀаьхье. Юьтуш яц и тӀаьхье кхиъ, шаьш ца кхиънехь а, и тӀаьхье мукъана кхиъ юьтуш яц. Кхиъ юьтуш яц, и кхуьур йолчехь и тӀаьхье хила а юьтуш яц. Лазам дукха боккха бу. АллахӀа кхетадойла вай. АллахӀа шен нийса новкъа нисдойла. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.